Ce jeudi, les habitants de Jérusalem dans le quartier de Hachoma ont eu la chance de recevoir la visite du Admour de Tchernobyl chez le Rav Shlomo Atlan. Ils sont tous venus en cette veille de Rosh Hashanah afin de recevoir des bénédictions pour la nouvelle année de ce réputé tzaddik. Les fidèles sur place en ont profité pour prier la tefila de Mincha avec le Admour et faire monter ensemble leurs prières. הקדושים, ימים נוראים, אז השם יעזור בעזרת השם לקראת השנה החדשה, בעזרת השם, שאנחנו בכל עם ישראל בעזרת השם, שכולנו נתברך בעזרת השם, בשנה טובה בעזרת השם, אמן. כל הנמצאים פה, כל עם ישראל, בכל עשה ועשה. השם יעזור מחיי החיים שייתן לכולנו, לכולכם ולכולנו, כל עם ישראל, שנה טובה ומותרת, וכל הברכות, השפעות וכל האישיות בגשמיס וברוכניאס, וכולנו נזכה להיכתב ולהיחתם בספרם של צדיקים גמורים בעל תל חיים טובים ערכים, דשנים ועננים, פרנסה הטובה, ברווח ולבצמצום, בנחס ולבצע, ביתר ולביסה, בכבוד ולבשספונים, ותזכה, כולנו נזכה, כל עם ישראל, לדורות הולכים בדרך התורה, ממלואים ביראת השם, במידות טובות, ובגיעים טובים למי שצריך זיווג טוב בעזרת השם. כל בנינו, בנותינו, כל עם ישראל, והשם יעזור בעזרת השם, כל עם ישראל שיתרפא, כל עם ישראל שיתרפאו ברפואה שלמה, מן השמיים, פנימו. וכל המין האישות, מי שזקוק לכל מיני אישיות, שיתנחמו בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ירפא את כל עם ישראל. אמן. בעזרת השם, שהשנה הבאה שבאה עלינו לטובה בעזרת השם, קודם כל השנה הזאת בעזרת השם צריכים עוד גם כן שבוע וחצי, השם יעזור שהשבוע החצי הזה גם כן תיגמר בברכה בעזרת השם. אמן. ובעזרת השם, והשנה הבאה בעזרת השם, שיהיה לנו השנה בעזרת השם בלי שום מחלה, כל עם ישראל, שום מחלה, כולם ינסו מכל פגע רע, מכל נגע, כל מכשול, מכל צרה וסוכן, כל אויבר, מכל מנשה, מכל מפרוניאס. והשם יעזור שהתפילות שאנחנו מתפללים, שיתקבלו ברחמים וברצון לפני אדון כל. והכל השם יזבח ימלא כל משאלות לבנו לטובה. עד בלי די ברוכניס ובגשמיאס, בתוך שמחה וחוות הדעת, בבריאות גיפה, שכולם יהיו בריאים ושלמים, נורמליה. ותהי שנה הזאת, שעת מנוחה בשמחה, שלום ושלווה, אשר בבטח בלי פחד, ובלי מגור מכל אויבינו, לשונאינו, רק שנפשנו ינהיג במסתורים, בארץ הקודש ובארץ ובכל קצוות העולם. שאף אחד לא יהיה שום שליטה עליהם, ונזכה במהרה לגבינו, ונפשנו ונזכה למשיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. Amen, Kenny Ratzor. Amen. Je vais traduire ce que le Admour vient de mentionner, Bekitsur, c'est sûr que je ne vais pas rapporter tout, mais Bekitsur, il a rapporté que Be'ezrat Hashem, que cette année puisse être une année pour tout le Ham Israël, pour ceux qui sont ici présents et pour tout le Ham Israël, une année de bénédiction, de Parnassa, et que plus personne ne manque de quoi que ce soit, et que chacun d'entre nous, du peuple d'Israël, puisse avoir une bonne santé, et que tous les malades puissent guérir Be'ezrat Hashem, une bonne guérison, et qu'il n'y ait aucun ennemi au peuple d'Israël, et que personne puisse nous faire quoi que ce soit. Personne ne pourra nous faire même dire le mal, ils ne pourront jamais. Et que nos enfants et nos petits-enfants soient dans la Torah et dans la Yirat Shamayim, et que Kadosh Baruch Hu puisse accomplir tous les désirs de notre cœur. Et le Rav, il a dit quelque chose de très important, c'est que les bénédictions puissent s'accomplir aussi bien dans le matériel que dans le spirituel. Donc c'est les deux mondes
qui fusionnent et qu'avec ça, Baruch Hashem, on peut servir à Kadosh Baruch Hu. Et il a rapporté aussi dans la joie, dans la simcha et aussi dans l'amour, que le peuple d'Israël puisse être dans l'amour. Et c'est avec ça que personne ne pourra, c'est comme une carapace, c'est comme une armure autour du Ham Israël, que personne ne pourra nous toucher, et que cette année, Be'ezrat Hashem Itbarach, avec l'aide d'Hashem Itbarach et du peuple d'Israël selon sa conduite, et une bonne conduite, que le Mashiach puisse venir très prochainement, et que l'année, c'est ce qu'il a dit le Hadmour, que l'année, dans les textes c'est marqué que l'année termine avec toutes ces malédictions. Le Hadmour il a dit que cette année termine avec toutes ces bénédictions, et qu'elle commence avec toutes ces bénédictions, et continue avec toutes les bénédictions, Be'ezrat Hashem Itbarach. Ceux qui n'ont pas entendu le shofar, on va faire de penser, de faire tchouva, de se repentir et de se rapprocher d'Akadosh Baruch Hu et de profiter de ces moments pour essayer de s'approcher de Abba Sheba Shamayim. C'est donc des heures durant où les fidèles ont attendu patiemment leur tour afin d'être reçus en audience privée par le tzaddik. À la vue des gens qui sortaient heureux de chez le tzaddik, le Rav Atlan en a profité pour les bénir. Je souhaite à tout le peuple d'Israël, Be'ezrat Hashem, Shana Tova Mvorechet, une très bonne année dans la briout, dans la tzlacha, dans la santé, la chance, le bonheur de la Torah, de la Yirat Shamayim, la crainte de Dieu, et que tous les malades, Be'ezrat Hashem, puissent être guéris, et que toutes les personnes qui n'ont pas de parnassa puissent avoir une très bonne parnassa, et que les gens qui souffrent malheureusement, qu'Akadosh Baruch Hu envoie le nachat et la guérison totale pour eux et toute leur famille, et que Hachem puisse bénir toutes les familles, aussi bien matériellement que spirituellement, et que cette année, Be'ezrat Hashem, qu'Akadosh Baruch Hu nous envoie à tous et à toutes notre Mashiach Tzidkenu, le Messie Be'ezrat Hashem, très prochainement, et qu'Hachem Itbarach bénisse éternellement le Ham Israël qu'on aime énormément, et qu'Hachem vous accompagne tout le long de votre vie, à vous et vos enfants, vos petits-enfants, et que vous puissiez être que dans le bonheur, la joie et la prospérité. Amen ve Amen. Kol Tov.